Pas dapet, keganggu basah, takut bocor. Galan, baru Charge Safe Night. Pori serap aktifnya disapukan cairan sampai bawah, 2 kali cegah bocor semalaman. Tidur nggak keganggu. Sampai pagi, Safe Night Charge. Freeze, freeze, freeze. Ada kopi dingin? Mau kopi dingin? Kedai freeze, dengan mulai dinginnya. Uniknya hazelnut macchiato dan creaminya cookies and cream buat hidup banyak rasa. Kedai freeze. Shopee TV, Shopee TV, Shopee di Ramadan sale. Shopee TV, berkesan banyak diskon. Terbesar se-Indonesia. Beli semua di Shopee. Sampai juga di istana. Saya mau bikin hidangan royal dengan pro cheese cheddar royal. Pilihan para chef. Ini keju gondrong. Nah, cakep kan? Pro cheese cheddar royal, rajanya keju. Asik, Budi. Gak muat. Sudah, untuk keluarga, shampoo dan sabun jadi satu. Puricard All in One. Cara praktis lawan gatal dan kuman dari kepala sampai kaki. Siap silaturahmi di hari yang fitri. Sudah mengingatkan, kamu di cuma travel lokal lebih fleksibel. Maunya jalur darat, ya 3P aja. Pilih rutenya, sebentar porsinya, langsung pergi deh. Kuatkan teman dan takwa. Ini bajunya buat Mbak ya. Baju kesayangan mama buat Mbak. Mbak lebih butuh. Ini susu kesayangan kamu. Hebatnya Bebela dengan Fosgok yang beruji klinis, triple A dan nutrisi lainnya. Dukung pencernaan yang baik, akal kreatif, dan hati yang besar. Tunggu, ini buat kamu. Adik hebat. Iya, dia lebih butuh. Bebela, awal semua kehebatan. Wardah Crystal Secret dengan 2 kali ekstrak edelweiss dan alpha arbutin terbaik untuk kulit 3 kali lebih cerah. Wardah Crystal Secret, rahasia kulit cerah bercahaya sebening kristal. Batu, bosek. Oh, potek komik herbal aja. Dengan daun lagundi dan jahe merah, tinggal potek. Komik herbal redakan batuk berdahak. Batu, potek komik herbal aja. Jika aku bisa, ku akan kembali. Gak ada mobil Novia. Bayi sudah pulang. Coba aku cek di makanan ada. Jadi dulu gimana plastik. Kalau jika apa nih? Oke. Samsung. Jeffrey. Ngapain kamu di sini? Cari anaknya Pak Harman. Jika aku bisa, ku akan kembali. Masya Allah, kakak kamu cantik sekali. Mau nggak jadi model busana muslim di butik baru kami? Gue bisa manfaatin kerudung gue dan deketin cowok itu. Kamu manfaatin kerudung untuk membohongi orang lain. Enak kan juga nggak pakai Itu sama dengan Pak. Iya. Jika aku Itu juga. bisa, Maksudnya apa tuh? ku akan merubah nanti cinta yang ku miliki. Meskipun Bukan itu kan kayak gitu. walaupun kau Ini kayak Iya. Jangan lagi. hibrid ya.
sama Nih, Kak. sekretaris papi ini atau sama siapapun. Tapi ingat ya, gak ada yang bisa gantiin Biar loro dong. Loh, Oh, iki apa, Cing? itu namanya kamu 38 Maji Gue ya egois. ini. Kalau gue egois tapi apa? Blair bisa Waktu ngebelang, aku Cing. sedih banget kehilangan mami karena angkat 2 tahun lalu. Tapi Jangan. papi asik sama kesedihan papi. Apa nih panas? Padahal Risa butuh banget papi. Sekarang papi kaget Risa sama rencana pernikahan. Baterai nih, bohong. Ya tapi kan kamu Udah jangan bertengkar terus dengan Risa. Tuh kan, kalau Tante Mirna yang ngomong aja, papi dengerin. Penggeloban mendadak. Oh, udah beres guys. Apa? Iki duduk, Kak. Apa ini, Cing? Si sebelah bagus. Jangan. Tunjukkan nih kalau papi itu lagi. Iya kan nih. Sama aja papi udah ngianatin mami. Kita. Ayo, Kiki keronya. Bocah S3 Pro. kamu jangan terlalu Woi. apa-apa kamu. Mestinya kamu ngomongin dulu sama bokap dan Tante Mirna gimana baiknya. Kamu juga harus ngerti sama bokap duduk. dan Tante Mirna. Ngertiin. Gue harus ngertiin bokap gue. Terus yang ngertiin gue siapa? Sekarang aja bokap gue belum nikah lagi, gak ada tuh perhatiannya sama gue. Apalagi ntar dia nikah lagi. Kenapa kayak gitu banget sih, Riz? Iki Bukan berarti bokap lo tuh gak pernah. Iki gimana, Bea? Cuman mungkin dia lagi gak ada waktu aja buat lo. Dia punya banyak urusan, Risa. Apalagi dia sendirian. Terus belum lagi ngurusin lo. Naomi benar Riz. Kamu jangan terlalu emosian gitu dong. Coba. Coba lah sedikit lebih tenang. Anjir. Ntar kalau udah tenang baru diobrolin lagi sama bokap. Iya. Gimana aku mau tenang? Kalau orangnya aku dibelain, ngebelain aku malah nyalain aku kayak gini. Wah, berarti aku juga kali. Naomi ada benarnya. Kamu aja yang terlalu emosian dan negatif thinking. Buat pecah, peluang Aku pesiswa emang lagi. ada negatif thinking, terus Naomi benar, iya. Apa jangan kamu juga udah bosan kali ya dengan pacar kayak aku? Sampai akhir-akhir ini 1, kamu 2, udah jalan sama 3, Naomi, iya. 4. Wah, kok jadi aku ke Naomi sih? Udah, gue lihat kok minggu lalu lo jalan berdua sama Naomi. Nah, Riz, aku bisa jelasin. gak usah dijelasin cewek. Masalah aku tuh udah banyak. Aku mau pergi aja. Riz, kamu boleh Bisa dikasih ya. Iya, Bea, bisa dikasih tinggal Bea. Biarin aja deh. Mendingan gue pergi. Gue kan lebih sayang sama pacarnya. Dan juga lebih bilang temen. Mendingan gue pergi sekalian yang jauh.